Санага нютагай. Вот. На сцену приглашается Цыренова Адиса Батмаевна. Еравнинский район, Усть-Эгитуйская средняя общеобразовательная школа. Цыренова Адиса Батмаевна. Альга ташагты. Сайн. Хотоһоо ерэһэн бэшэг. Һүү, үбһэн, хүбүүнһээмнай бэшэг ерээл. Ерыш, һуугыш, уншаял. Үгы, энэмнай ород хэлэн дээрэ бэшээл. Юрөдөө яана гээшэб. Байза, байза. Хүгшэнгөө басаган гүйхэ болоол даа. Асара тэрэ хампид. Хүгшэн хүгшэндөө ошобо, үүдэнь тоншоно. Хэн бэ? Би гансаараа байнаб. Эжымни хүндэ үүдэнэй һүгүйгөө. Муухай, ошожо манайнгаа хүбүүнэй бэшэг уншажа үгыш даа. Тэрэмнай ород хэлэн дээрэ бэшээл. Бидэшни ойлгоногүйбди. Хампид хаднай ошохоб. Үгэхэ, үгэхэ. Хоюулан ерэбэ, басаган уншажа эхилбэ. Привет, предки, үбгэн. Предки гээшэнь юун бэ? Мэдэхэгүй юм гүт? Давным-давно байһан шимпанзе ха юм. Хүгшэн үбгэн хоюуландаа гайхалдана. Зэ, саашань унша даа. У меня всё хорошо. Һайн байнаб гэнэ. В комнате живу с негром. Хүгшэн: негр гээшэнь юун гээшэб? Хара һармагшан гээшэ. Ээ, бурхан, юун боложо байна гээшэб? Юундэ хүбүүмнай һармагшантай байна гээшэб? Саашань уншахам гү? Унша даа. Я купил джинсы, бананы. Джинсы гээшэнь баһа юун бэ? Ямар нэгэн несовременный хүнүүд гээшэбта, юушье мэдэхэгүй. Саашань уншана. Фирмы Монтана за 1000 рублей. Ферма гэнэ гү? Ямар фермаяа хэлэнэб үбгэмнай? Фермадэ хүдэлнэб гэнэ, мянгаад түхэриг абанаб гэнэ. Монтана гэжэ үни һаана. Пээ, хайран одхон хүбүүмнай гэртээ байхадаа үхэр гэжэ мэдэдэггүй һэмнай. Аяар тэрэ Москва ошожо һаажа һураа гү? Үбгэн, бишни зүрхөө хахаржа үхэхэм. Хүгшөөгүй лэ даа, хүбүүгээ асаруулхабди, юушье һуулангүйгөөр өөһэдөө хуу юумэ хэхэбди. Саашань уншахам гү? За, унша даа, муухай. Грызу гранит науки, получаю стипендию 100 баксов. Энэшье юун гэнэ? Хатуу шулуу мэрэнэб гэнэ. 100 бакс абажа, гуталаа арилганаб гэнэ. Ээ, бурхан даа, хүбүүмнай гэдэһээ үлдэжэ шулуу мэрэнэл. Гуталынь ямар муухай юм. Аяар 100 бакс абажа арилгана. Ой-ой, ой-ой, ой. Отправьте мани-мани, финансы поют романсы. Уу, мани уншагты гэнэл. Хүгшэн, бодо, бурхандаа мүргэе. Ом мани падме хум, ом мани падме хум. Хоюулан бурхандаа мүргэнэ.